khona abantu endiyikhupheleyo apho ikayibeka lendoda ntophilileyo ke lo bekuyo ebehletyelwa ngento ezisakwenzeka babuye nomyalezo nothaba babuye bekuyitsho oko abuye nomyalezo abuye nantoni bayapha abantu abanjalo babelele babuye ne-direction sesivunywa zizinto nje yinto abantu abasalali salala kanti ukulala yintsikelelo ngoba kulapho ukwazi uthethwa khona nawe ubuye namaphupha ubuye nemibono uthi ngelinye sithi uyahamba uthayima ndiphethe ndibhakeni okanye ndiphuphe isibane ikhandlela elilayitiwe but linenyembezi livuzele emacaleni likhakhakhakha kube sekuvela umuntu alicalule athi khona ingxakangxaka ezabakhona apha ekhaya umuntu lobelele uthi lo ngakusele ngokuthoba ukuyona izinto ukuyona izinto iBhayibheli wala elaleni kwakhe kwafika isithunywa izithunywa zinqabile ufika uhleli izithunywa zikhona nabantu abalalayo safika isithunywa samvusa sathi kuye yitsha sathi ithini sathi yitsha ikavukayo ngelulala ithi bephinde lala kwesibili saphinde safika isithunywa yavala ke ngoku asimvusa this time sathi yitsha Eliya ndifuna sibambe into ezibili lapha uEliya ubale uJezebeli uyikufa ngapha ufika uyaqala ukuthi uhambo lakho luselude kulanda wakuya ubale ukufa ulapha uJezebeli umfazi kulanda wafike kuyo uThixo uphethe ireport ngayo yambona uJezebeli ukulekayo kodwa akazufika akazokwenzani yitsha uNtombi ngicela ufa kuthiwa kuba ndawo yakuyo usafuneka uphile cela ummelwane wakho ufanele uncamele ufa awukazufa akhoba ndawo yakuyo awuzuphixanisa emveni koba uthi ufuna ufa uzawuthelelisa imizi uthelelisa abantu uchitha imithaka wagqiba uthi ufuna ufa awukazufa kodwa kuye awukazufa kodwa siyakucebisa ke ngoku ukuze ukwazi ufumana amandla yitsha ndiyavana ke abantu baseserese ningazobhura umfundisi waseKapa ithi bantu wamvusa watya emveni koba etshile kuthiwa kwafumana istrength ukwammelela wafumana amandla okwakutsha kuthiwa emveni koko wabhanisha into zakhe kuthiwa wahamba ithuba ezingama-40 ngemile eyi-1 ngeplate wahamba ithuba ezingaphi not ukutya uxa ubutyile kufuna esingubeni sifuna ukutya zakho utya emveni kokudathana namandla yatsho not amandla okwenza imikhuba kuba okunye ukutya nawukutyayo ukwenza imikhuba not okokutya ukutya naxa utyile ingqondo yakho ikwazi ucinga kuthiwa kwathiwa kuye wathatha iintsuku 4 walibala nokulambile ngoba ufumene istrength umoya wommelele inyama yommelele amathambo ommelele unamandla wahamba intsuku for 40 days ehamba etya imilenye kanti ivalayo zotsho kuwe namhlanje zothi family vuka phakama mhlanje yitsha uhambo luselude kuwe luselude uhambo ngifuna noba sekufika uSathane ethi uhamba umncela ndihamba ufika nayithi semjini ukufika ndingenatshi ngidinelana nawe kodwa this time ndisuke eholweni ePolo Cross kukhona imile ndiyifumeneyo and le mile izawuhamba ngayo for the next 40 years ndiyamemezela phezu kwempilo yakho awuzufa ngonyaka na next year awufi namanyaka awufi ngo-2010 awufi ngo-2040 awufi bonke bazawufika abantu bafuna
emisiwe. Indlela emiswe ngayo kuthiwe for the next 40 years I will still be alive. Usazawuphila egameni lenkosi yami uYesu eNazaretha. Usazawuphila wena. Into zakho lokhu lapha kukho impilo eyivayo ekuveni kwentubeni yahamba. Ngoba yentubeni ukukutya oku ukulapha lethe ogisa report ingathi uzophila xesha linye. Namhlanje nginiki kutya nginiki injection ngitya thatha nako umjovo for the next 40 years you will still be alive. Yeah, ukufa akusongezana. Ukufa okuzawudecide ngabantu ngawe siyakufana. Siyakufana. Noba sekuthiwa umuntu ukuthengele inkazi siyaxa sifika kuwe sifike sibone ixhego lomlungu sijonge ifoto sijonge wena mara idibane umlungu nje lona. Usithi ukimile usitha namhlanje zawuthi inqwelo xa zisuka ingcobo zamagqirha zisuka kutsolo bona usuka kwephoto khamela lekapa beyiphethe address kuthiwe ihla umhlelo kawushaya umhlelo kuthiwa nalulwandle eJobu umzi wakho lo mfo kuthiwa lulwandle manolo mantselo mwanisi njalo seyinaba uphinde kubekela umthelo kuhanjwe ngikuba manje nje kukho imilo ijileyo yositha amagqirha novalo abahlangana negama lakho baxabane bodwa malithi la ubizwe igama lakho abalwe bodwa ababizwa ababesophela wena ithi bible ikuthaniseliso makungene bona. Siyakufana ukufa. Ukufana abantwaneni bakho, ukufana abazalwaneni bakho, ukufana abantakwenu, ukufana efemelini. Ukufa egameni lenkosi Yesu siyakufana. Sizotya namhlanje ngoba uhambo luselude. Namhlanje nawuphuma baphuma womelele. Nala business ingathi yatshona iyaphakama. Lempilo yakho itshona phansi iyaphakama. Izinto ezingahlangani zizawuhlangana. Abantu bohambo lwakho babavele kodwa uthesephele babalahleke empilweni. Asimele nyawo zethu. Uthixo zenza ibhakwe phansi. Savala saselisha. So xa simele nyawo hlobo ndithi nomqolo ngokuwe bazivale intambo zesicawu. Masivale. Masivale intambo. Masivale. Abafike badlule. Kuzawucima ipolisi wakajonga ngoba hayi ngiyaphela ipolisi. Umuntu akadade. Awuyiba ndawo. Yo. Awuyiba ndawo. Uba lukhohlwa ukuthi ngesicela ID yakho. Awuyiba ndawo. Ndake ndafaka ixhego kwipolisi. Ina 70 years. Ndifonelwe apha eKapa uphokela abaphilayo. Yophukile. Ukuthi zithiwe esiqwini. Awufa nje lephekephe. Wisho yinje esikadweni emveni kwesingcwaba wena. Indoda. Kunzima nothethe emngcwabeni wababa kuthiwa yinja. Inanjani endodeni? Elapha nje sifana nezikhwenkwane. Thina kasithaluhleka nganeva wenje nje. Ungabangulwa livu hambe. Msiba wako mawufumana manje. Moya wako mawufumana manje. Egameni lenkosi Yesu yaseNazaretha. Ithi Nkosi